Freides den 11 Juli hunn d'Motoen schonn um Shakedown op der Houschter Déckt drop opmierksam gemaach, dass d'Rallye Lëtzebuerg, organiséiert vun der Ecurie Roude Léiw, d'Éislek erëm fir een Dag an de Motorsportféiwer géif placéieren. E Shakedown, dee gutt organiséiert war an och reiwungslos iwwer d'Streck vu 5,8 Kilometer gelaf ass. Samschdes mueres gouf dunn deen éischten Auto aus dem Park Housen op d'Streck vun 12 Specialle geschéckt a wéi dës Biller weisen, op e puer 100 Meter Schotter Och déi eenzeg Schotterplaz vum Rallye. Direkt op der éischter Speciale huet de franséische Porsche-Equipage Ghislain a Sabrina Barbier keng Kilometer ubrenne gelooss an och direkt bewisen, dass hire Porsche 991 Cup méi séier ënnerwee wier wéi Griebel, Fernandes a Foxius. De Marian Griebel op Skoda Fabia RS Rallye 2 mat sengem Lëtzebuerger Co-Pilot Johny Blom huet zwar nach all Hiewel a Beweegung gesat an iwwert 100 Prozent säi Fuere gesteiert, huet awer séier bemierkt, dass e keng Chance géint dëse Porsche hätt an och esou dee sechste Gewënn vun der Rallye Lëtzebuerg konnt vergiessen. Aus Lëtzebuerger Siicht huet den Equipage Ronny Foxius, Luc Arendt op Skoda Fabia Rallye 2 Evo an der Mëtt vun der Rallye en Abandon duerch e klenge Feeler missen astiechen. Heizou de Ronny mat der Ënnerstëtzung vun senger klenger Duechter. Nom Schotter schein ech bëssen op Sauerei komm, dunn ass se mer hannen méi ausgebrach wéi dat geplangt war. Hu mer an den Talus geroden an dunn duerch de Géigeschlenker nach vir géint den Talus gerannt an jo war et fäerdeg. Elo ass den Auto rëm nei ne? Sou wéi och de Steve Hernandez op Porsche 992 Rallye GT sech huet misse geschloe ginn. Ma u sech déi éischt Boucle war ganz gutt fir eis, hate mer direkt Rhythmus fonnt. Elo déi zweet mierken ech, datt ech e bësse midd sinn vun mengen zwou leschte Wochen an d'Konzentratioun e bësse feelt. An an deem Auto do muss de all Sekonn zu 100 Prozent konzentréiert sinn an dat ass mer elo e bëssen zum Verhängnis ginn an hunn praktesch op all Spissolio an der zweeter Boucle Dommheetsfeeler gemaach, näischt gravéierends, mä wou ech einfach vill Zäit hänke gelooss hunn. Bon, et ass wéi et ass, mir probéiere elo op der leschter Boucle nach déi drëtt Plaz erëmzekréien, mä wann et net esou ass, dann ass et net esou. Et ass nach ëmmer keen Drama, well et ass en Auto vun eis, dee viru mer ass, dofir ass dat net esou wëll. Zum Ofschloss vun deenen 135,9 chronometréierte Kilometer vun der Rallye Lëtzebuerg hunn déi 3 éischt Equipagen, Barbier, Griebel a Wartig, bewisen, dass den Automobilsport net nëmmen eleng eng stramm Disziplin ass, mee och nom Rallye Frëndschaft verbënnt. Alles an allem eng sportlech Rallye Lëtzebuerg 2025.